Yiwet d tabesṭuḥt, yiwet d tameqqrant. Tura, ssineɣ walu nekk. Xas ad teqqimeḍ yid-i. Ad qqimeɣ ad am-xedmeɣ taluft-nni n ddura. D acu ad tettqellibeḍ? Wasmi meqqreɣ akka dayen, ur ggareɣ ara, tečča-yi tezmert. Acu yeǧǧan ad teqqim kemmi? Axaṭer ma teččeḍ kan d hder s twennaḍ. Ini-yi-d ma ara tqefleḍ. Acḥal? Mazal. Arma nniɣ. Rnu kan, rqiq. D acu i txeddmemt? Aql-aɣ neggar aẓeṭṭa. Tessenṭaḍ sin iseggra, neɣ akka? Sin iseggra. Teddmeḍ-d imir snat takurin, waqila. Amek? Takurin tura ma snat, ma tlata i wwiɣ. Ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ d acu i txeddmeḍ. Ad yettawi arḍel, yettawi lkilu, yettawi. Ça dépend amek lqis. Amek lqis. Illa iḥuyak yettawin lkilu, illa taḥayekt yettawin arḍel, d tabesṭuḥt. Ihi, i wakken ad tegremt aẓeṭṭa, ilaq tlata lxalat. Yiwet ar usegru. Yiwet deg usegru, yiwet deg usegru, yiwet ad tettak lxiḍ. Ad tesɛeddi. Umbeɛd, mi ara t-neqleɛ, ad t-nejbed, tilaq deg xemsa. Nečči ɛeddat. Tura zik neggar taḍuṭ. Neẓṭu lmal, nettellem, nettqerdic, ad nellem, ustu nettellem-it. Tura ur nettellem ara. Tura nekk d nnwan i sɛiɣ. D nnwan ara s-tgeɣ, i tuqiɛ ara. Zik-nni ihi d ustu i ggaren akka. Wagi, wahat n wustu. Kan akka kan. Kan akka kan, ad truḥeḍ ad tuɣaleḍ. Umbeɛd mi ara ifak, ad s-tgeḍ, ma tneqleɛ ad s-tgeḍ iɣunam saki. Tura. Xaṭer ma wwḍeɣ ɣer Ma wwḍeɣ ɣer ubrid. Atan ifgagen din, tirigliwin din kullec. Ad skareɣ kan, ad kerseɣ, ad t-awiɣ. Umbeɛd, ad naweḍ ad t-nesɛeddi akk deg tefriwin ufeggag, s lxiḍ merra ad t-ncebbek, ufeggag n wadda, afeggag ufella ad t-nettel, ad nettel ustu-nni. Ad ibedd dihin, imi ara teẓṭeḍ imir daɣ ad tettleḍ i ukessar, iwsawen ad s-tserriḥeḍ. Mi ara teččaṛ tiddi, am akken i yi-d-tufiḍ akken. Ad d-taweḍ ad tettel. Amek i qqarent uqbel ad bdunt aẓeṭṭa? Amek i qqarent? Leɛnaya n lmalayek. Atan deg leɛnaya n lmalayek, fkemt-as-d leqbel. Ur ttḥeccimemt ara. A lmalayek tiɛzizin, ḥeqqa d abernus, ibernyas i mi qqaren akka. Mliḥ. Abernus, as-tiniḍ, ad ḥecment lmalayek, ad d-yawi Rebbi leqbel. Ad ṣṣabt lmalayek tiɛzizin. Win i t-ilsan, awer yewteɣ. Akka qqaren. Win i t-ilsan, awer yewteɣ. Akka. Tura ibernyas i d-ǧǧan lejdud, dayen, kan akka. Yellan widak i d-ittrusun tura. Asmi ara tefru lgirra, ara nɣer deg ucanan. Anda yeɣli umjahed, ad t-rnun ad t-id-kksen. Aksum-is yettwečči ifuk, iḥsan a win medden. Asmi ara tefru lgirra, ara nɣer deg Buɛemmar. Asmi ara tefru lgirra, ara nɣer deg Buɛemmar. Anda yeɣli umjahed, ad t-rnun ad t-id-ɛemmren. Aksum-is yettwečči ifuk, iḥsan-is ttmenṭaren. Asmi ara tefru lgirra, ara nɣer deg ucanan. Aksum-is yettwečči ifuk, iḥsan-is ttmenṭaren. Asmi ara tefru lgirra, ara nɣer deg ucanan. Anda yeɣli umjahed, ad t-rnun ad t-id-kksen. Aksum-is yettwečči ifuk, iḥsan-is ttmenṭaren. Asmi ara tefru lgirra, ara nɣer deg tfirellas. Aksum-is yettwečči ifuk, iḥsan-is tawi yemma-s. Siḥ ay iẓri-w, siḥ ay iẓri-w, deg idurar fukken idammen-iw. Asif, asif, tamucart, asif, asif. Tin yesɛan yiwen lewḥid, tefka-t i udles-nni. Am yat yeffeɣ-d d amjahed wala yeffeɣ-d d axabit. Tamucaft i ẓriɣ ẓer, tamucaft i ẓriɣ ẓer. Anda yella wemjahed la teɛnun atas bɣan. Aksum-is iruḥ ifuk, efk-d ṣṣber i baba-s. Yiɣaḍen-d aksum-iw, winna i tečča tsekkurt. Yiɣaḍen-d idammen-iw, gar lqaɛa-s d wat tzemmurt. Yiɣaḍen-d arraw-iw, widak ǧǧiɣ i tmeṭṭut. Yiɣaḍen-d aksum-iw, gar lqaɛa-s d wat ccejra. Aksum-iw yettwačč ifuk, iɣsan-is tawi yemma. Yiɣaḍen-d arraw-iw, widak ǧǧiɣ i yemma. Yiɣaḍen-d idammen-iw, gar lqaɛa-s ddaw teslent. Yiɣaḍen-d aksum-iw, winna i tečča uweṭṭuf. Yiɣaḍen-d arraw-iw, widak ǧǧiɣ i tmeṭṭut. Yeɛṭef, yeɛṭef lwaldin-iw. Immut umjahed abesṭuḥ, gar ɛemr-is ḥaca 16. Iqqim cehrayen ur yenṭil, taraḥt-is am ččina. Ṛebbi ad tesban yemma-s ma twala tuzya-s tella. Immut umjahed abesṭuḥ, umjahed ad iruḥ, irfed rwejgal yemma-s. Iṭal-d yemma-s taɛzizt, a yemma ḥader tarwa-s. Ṛebbi ad iṣber leɛqel-is ma twala tarwa-s tettru. Ṛebbi ad iṣber leɛmer-is ma twala tuzya-s tettru. Ad ɛeddiɣ, arǧu. Ruḥ, ma ad tfakeḍ kan, ruḥ. Ajbed. Hata. Lukan d akka taqdir akka s-nger iɣunam ad t-nejbed. Ad t-nejbed. Imi ad tawi, neɣ sidi tenger-as iɣunam. Sin. Iɣunam, sin iɣunam, nerna-yas, tilaq rebɛa, meɛna imi d tabesṭuḥt sin. Nerna-yas tara. Ad t-nsers-d afeggag, ad t-nesker. Amek i tt-teqqneḍ? Amek i tt-teqqneḍ dinna? Ar txejdiḍin, ar txejdiḍin ufeggag. Aha, tura akken ad s-xedmeɣ. Ad tesɛeddi lxiḍ. Tesɛeddi lxiḍ deg ustuni. Umbeɛd ad s-tɛawed tiṭ n ufeggag. Ad tcudd-it. Hatan akken ad s-nxellef. Hatan. Tḥettbeḍ lexyuḍ? Axaṭer, d arfud kan. D arfud kan. Arfud kan, lmendad kan deg tiṭ ar tiṭ. Tiṭ ar tiṭ. Ufeggag. Ad tesɛeddiḍ. Ad tesɛeddiḍ lxiḍ. D asegnu. Tidak bezzaf yuɣ ustu, ssewsiɛent-tt deg tsegrut. Bezzaf i d-yuker-d akk, ay umkan ad yewsiɛ. Tzerɛent. Tiɣunam-ayi rsent deg tlemmast kan akka. Mazal ur. Ad nurar yis-s, mbeɛd yiwen ad nsellem fell-as, ad nsellem f tara. Hata. Awa tura, awa tura tara-nni kma dihin kra, Cafiɛ. Tinna tid nesɛa, mana yeɛṭi. Cafiɛ. Awi-d ad tt-id-twaḥid kan. Teɛdel. Akka, akka. Hata, hata. Ciṭṭaḥ. Xaṣem-as ihi. Teɛdel? Txuṣṣ ciṭuḥ akk-ya. Ah, ma d aḍna, ulac fell-as. Ma yella ad tt-jebdeɣ akka. Akka. Meɛna dagi ad yefreq. Aha berka, aha berka. Ad tt-rreɣ akin. Err-itt-id. Err-itt-id. Ula ḥedd wara ɣ-d-iqqimen, wamma tiqdikič nejbed akka ad tettleɣ. Acuɣer? Mačči d akka ad tejbed? Ḥader, ḥader. Ad tt-nerfed dihin, ad tt-neqqel ass-n. Ad tt-neqqel. Ḥader kan tura, ay imserni ɣur-i, ha? Ḥader kan ad tt-nerfed. Ya, ad tt-nerfed ciṭ, seddu-d akken iɣul am ikersiyen. Seddu-d akken iɣul am ikersiyen. Ulac ad tekkseɣ. La teggag akka yeqqen ar ugaṛaǧ? Ha-t-in ar tewwurt. Ar tewwurt n ugaṛaǧ ad tt-qqneɣ. Ax tura. Ax, qqen-itt-id, qqen-itt-id. Lukan caḍent lxalat, ad teṭṭef lxalat. Ama caḍent. Wanda? Ɣas deg tlemmast-nni? Aql-aɣ netteqqen afeggag ar. Bac ad tejbed, lukan llant lxalat. Ilaq ad tejbed din, yiwet sa, yiwet sa tejbed-d. Imi ulac lxalat, ad teqqen i dihin, ad teqqur. Tura Tiziri, Tiziri. Amek? Yiwet ad teqqim akka. Lxalat am llant. Yiwet ad teqqim da. Yiwet ad teqqim daki. Yiwet ad teqqim da. Bac mi ara tturarent afeggag ur d-itteḥnunuf ara. Bac ur d-itteḥnunuf ara. Snat ad jebdent dinna. Snat da. Snat dihin. Snat dihin, snat ad tturarent. Snat, snat ad urarent. Snat dinna ad xedment akka iɣulan, bac ad ifru lxiḍ. Ad urarent. Hata, hata akken nxeddem. Hata. Jebdemt ciṭ. Hata. Zwi. Neɣ ur texrib ara. Xaṭi, hata. D lmalik. D lmalik. Ajbed, ajbed, ur ttaruɣ ccɣel, ajbed. Hata. Tejbed ɣef ukessar. Mbeɛd. Jbed, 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 jbed. Ad ɛeddiɣ d-awiɣ akken ay yiwet d urgaz-iw. D acu ara s-xedmeɣ? Ad tt-rreɣ ɣer werkaḥ-is. Tsekreḍ-as abazin? Ur s-skireɣ ara, qqim kan amek. Sken, sken, Cafiɛa, dihin. Sers-d akka. Sers-d akka f yiri. Yiri-ya, fafta. Yiri-ya, fafta. Qqim tura ma. Acḥal i as-teǧǧiḍ dinna? D acu n ǧǧiɣ? Litre. Qis. Da. Xaṭi, arma d tiqu ustu. Deg ustu arma d ustu. Ruḥ tura qis-d dihin. Ad ifuk tifkit. Ustu kan. Akka, ar dihin akter. Anida? Da? Akka, dayen, icaḍ-as. Meɛna tura ad terreḍ s lḥerṣ. Ad tjebbdeḍ kan, ad tetterreḍ. Jbed. Tura daɣ ma yeɛdel f yilmeḥ. Atan nekki serseɣ-t. Anta ur yettnejbad ara? Ya. Ttut winna. Xas kan. Yeɛdel f yilmeḥ. Akka tura, ha. Lxiḍ akka. Jbed kan afeggag ar ɣur-m. Jebdeɣ. Akken ay tt-tettṛana. Ani ɣer dat, naqas. Ḥna ciṭuḥ. Tidak i iqewwen, swaswa akka. Awa, qqim, qqim ad d-berreɣ. Kkes i Cafiɛa, ma ulac ta. Nta, smiɣ nta. Tura tselkem, tselkem. Yah. Wallah, tura dayen. Win ad d-ifsi merra. Ad d-ifsi. Yah. Tawit kan ɛeddi. Tura xdem kan akka kan. Aṭas n lexyuḍ ilwayanen. Ẓriɣ. Wellah ar indin. Deg tlemmast deg leryuf. Ad ttuɣ Mḥend aɣ-disen. Amek ara d-gerrzen. A baba Ṛebbi deg leɛnaya-k. Iwacu aǧellab? Lbaraka. Yuppa! Attan tfuq ṛṛay. Asqaḍ annect annect i wass. Annect annect i wass, ad iweǧǧen, ad yeɣzif. Aṛuḥ tura. Awi-d. Akka i t-id-ǧǧan. Zira teffeɣ. Ciṭuḥ n seksu n Leqbayel. Dayen tura. Rnu zemmer-it. Zemmer-it armi yezdeɣ ufeggag. Rnu, rnu zdeɣ. Zdeɣ. Dayen, dayen, yezdeɣ. Yezdeɣ. Ad aɣ-t-iɣun-am-nni. Ger-as taxennaqt dakken. Aciṭer. Aciṭer. Neɣ mazal. Akka. Ncallah. D acu ara ternuḍ? Aqlab. Aqlab, aqlab, aqlab. Berka, berka. Aruẓan. Mačči. Ha? Acu tettaččar wac tkercit amek? Talmast teḥṛes leryaf-agi. Ana tezreg da. Kers-itt kan, kers-itt. Tezreg. Labudda ad Aruḥ. Ttras kan, ttras kan. Ruḥ-iyi. Incallah. Wellah ar drus i yeṭṭef. Ihi d ayen i yellan. d la télé. Imar-a ggarent ma d-heddrent. Terra ḥaca yiwet. D tihin. Yerna tesger, yesker akken i usawen. Mi tnejbed akken. Ma terra-yi tsegrut, qqaren-as tara tsegrut. Tagi d tara i yirni. Wagi d irni s ara txeddmeḍ. Ma tella texḍa yemma d taqmart deg wallen, akk ur tt-ḥefḍeɣ. Nekkini, aḥeqq Rebbi, ḥaca taqcict akken d-nniɣ akka, imi i d-ɣra ad ẓreɣ, armi d imi taswiɛt teqqel yemma-s ur tebɣi ara, wamma taqma greɣ ad ẓḍeɣ, ma deg ddehn-iw. Asmi d-ger yemma-s tehder-d, tenna-as, ihi, atan ur ḥfiḍeɣ ara, atan mxuṣer. Ḥaca nekkan ad tt-id-ijebden akka, imi sɛiɣ ayen lwan. Ẓḍeɣ-t imir, skreɣ-tt d tiḥuyel. Wa d aḍeqqer. Ama tiqqen mazal-iyi 87 sna ad ɛeddiɣ ad ẓḍeɣ. Meɛna ɣer-iyi lwan-iw i tekkat yes akken ad tt-rreɣ. Ma s-teskreɣ ara, ma s-teskriɣ ara. Ma d aẓeṭṭa Ṛebbi, kan akka d icariqen ɣas. Ad dhuɣ. Ur tettḥussuḍ ara i leqriḥ d lehlak? Neɣ ur tettḥussuḍ ara i lehlak, ma ad tedhuḍ akka? D ayen, a Tiziri taɛzizt, ad iyi-d-igren annect-a. Neɣ s llah lɛaḍim, ad ṣaḥeɣ, ad ṣaḥeɣ, taswiɛt ad kkreɣ, taswiɛt kan ad qqleɣ ɣer uẓeṭṭa-nni, ad d-jebdeɣ kra, ad t-rẓeɣ s Ssifsuseɣ neɣ amek akken. Kerheɣ ad qqimeɣ. Ma sɛiɣ ara aẓeṭṭa ad greɣ, ma ulac aẓeṭṭa akka ad greɣ isegnan. Ad dhuɣ. Ɣas ɛewjen iḍudan-iw, ɣas ččiɣ-tt deg tuyat-iw, ččiɣ-tt meɛna ɛeddi. Ad qqimeɣ, ad qqimeɣ, ad ɛyuɣ, ma ruḥeɣ kecmeɣ ɣer busa ɛyiɣ. Akken xedmeɣ ɛyiɣ. Ad hhuɣ tiki. Aql-aɣ 87. Allah ibarek. I teɣra ṣṣura-ya, wa ma k-iɛelmen. Acḥal i ɣad i tegra? Rebɛa? Xemsa. Rebɛa tmeẓra, wis xemsa. Ih, annect-inna-inu. Annect-inna. Lhadama ma ssawḍeɣ-tt. Taswiɛt i ssawḍeɣ-tt Rebbi. Mi d-teqleb ustu, nniɣ-as ruḥ. Ma d-ifu kan winat, taḍuṭ. Tcaḍ. Hata. Hata. Acu txeddmeḍ akka tura? Tura? Aql-i zedɣeɣ asaku. Asaku. Asaku icerriqen. Ala, trikwat. Mačči d ayen ssagreɣ merra f trikwat i merra zeṭṭeɣ. Ugar akk takwarin-nni, tabaki, tazegnubaki, acu as-nxedmeɣ, ad ṣeddqeɣ, ad tefkeɣ, acu as-nxedmeɣ. La d-yenna lwetma-k ur d-kettreḍ teẓḍeɣ d. Acu sɛiɣ ara afeggag, nekk ad qelbeɣ taddart. Nekk ur d-kettreḍ ad qelbeɣ. Ad netteddu fell-as. Ad qelbeɣ dinna, ad tettweḥlit, tettweḥlit. Tura ma yebɣa Rebbi, ɣas idra, ad nhat ur tella lakwit. Ad tenzel neɣ ad tekkeɣ i lqaɛa, ad tekkeɣ i yiḍ, tekkeɣ i teqcicin. Amek leɛtab-agi akk i tsekreḍ i lqaɛa? Ala, ma tuqeɛ-d. Taduli tesɛa. Awi-d, tura d lakwit i tetteddan medden. Ssneɣ kemmi ad tezdeḍ, am weltma-m. Tessneḍ? Azekka tura wakken teqqers, zid-as ciṭuḥ. Awi-d ad ten-ḥessin. Wellah, asmi lliɣ deg luḍa deg uxxam-iw amenzu, lḥaca sebɛa yiman ma neṭqeɣ d ḥay n tselbest-iw. Ad netteffeɣ medden ttaggaden. Imi ara nɛiwed wayeḍ, ad tekcem timir ad neẓḍ akka iɣil neɣ ḥaca i d-nessaɣ. Deg wass-nni tkifem taḥayt-nni. Ad tfukem tarɛad. Nnan-as ur ngin ara, ur neẓḍ ara. Ccɣel d wusran, neẓḍ usran, tigertyal, lemṭali, iḍellaɛen, tiḍellaɛin, lemraweḥ. I uẓeṭṭa-yam, melmi t-id-tḥefḍem? D yemma. D yemma-m? D yemma, ma tegguma-yi. Tegguma. Tegguma-yi, tenna-k ala, tenna-k taḍuṭ tceyyeb. Nniɣ-as ihi, ihi, dayen, wellah ar ma ḥefḍeɣ. Ayen tessuḍ israḥ. Hata. Ur nesriḥ ara ḥaca win yettɣaman. Deg lweqt akka i tebdam txeddmem taḍuṭ n lbiɛ? Nekki? Amek? Nekk asmi i bdiɣ rrqem-agi, ahat sɛiɣ, kecmeɣ 20 sna. 20 sna akka sɛiɣ waḥid. Akken i mi ara ngeḥ, asmi i jebdeɣ ɣer luḍa. Hata. Nekk mačči mi ara ḥfiḍeɣ. Neḥfeḍ. Ula nekk mi ara meẓẓiyeɣ. Wamma asmi meẓẓiyeɣ, tettak-iyi-d aqerdac, tettak-iyi-d sefsaya, tettak-iyi-d imceḍ, mecḍeɣ. Mecḍeɣ-tt-id kan akka, as-tt-id-ssefsiɣ, as-tkemmel nettat. Mi ad yefk ulman neɣ yefk aẓeṭṭa neɣ tegguma. Meɛna kima ad tebḍu, ttekkseɣ-as tameččimt-nni, ttekkseɣ-as axeclaw-nni, ma tesɛa aẓar ad s-kkseɣ, beṭṭuɣ-tt ɛla tlata s lfaft-nni uqerdac. Ur ttaǧǧaɣ ara kif. Ad berneɣ kan azdi, ad jebdeɣ kan, ad iɛdel akk ixef-nni. Ṭṭelqa-nni n wulman, ad t-ttreɣ imir, ad ḥerṣeɣ, aya yelli, aya yezdi, nekk ad wteɣ ass kamel ad tt-fakkeɣ. Ima ad tt-id-kkes akka annect-a, ima ad tt-id-kkes, yezdi annect-ilat. Nekk lḥaǧa, axaṭer nekk ḥerṣeɣ-as, ḥerṣeɣ-as tuttra. Ttellmeɣ ma ur ssineɣ ara akken am kemmi. Ḥerṣeɣ-as tuttra. Zik, ad nemceḍ taḍuṭ. Ad tt-nemceḍ deg imceḍ, meɛna ur tessineḍ ara. Imceḍ. Imi ara tt-nsers sufella usenduq, ad d-neddem tamdalt, ad tt-nemceḍ. Ad kksent yessifen. Ustu. Ustu, tacamart-nni akk taɣezzfant ad tt-id-ncencel. Umbeɛd ad tt-nsefsay tinna nniḍen i uqerdac. Tinna, ad nɛiwed ayen akka t-id-nesker d yessifen, ad tt-nesker d tawḍuft. Ad tt-nexdem taruka. Ama akka tixdem taruka, ad d-awiɣ taṣennaṛt, ad nexdem akka taruka, d aɛekkaz yesɛan sin wackumen, ad nettellem. Ad tt-nettellem. Taqerruyt-nni tezdit-nni ad teqqel usawen, ustu ad tt-id-jebdit, akka ad tberren, ad tberren tizdit-nni, taṣennaṛt-nni. Allah, nehar n lafaḍ netta Ṛebbi t-id-yettellem bucic. Ama d nekk, ama d Nna Tekfa. Nna Tekfa ad ɣ-tɛeddez akk i winna. D acu tessuliḍ akka tura? D acu tessuliḍ? D aɣanim. D acu xeddmen iɣunam? Aɣanim. Ad yesker ṛṛuḥ, bac ad lḥiḍ ad yeṭṭef. Yerna tewwiḍ ṭṭelqa tamenzut, ad tserseḍ aɣanim, ad d-tɛiwdeḍ wayeḍ, ṛṛuḥ-nni ad d-iṣubb, hati. Teẓriḍ? Ṭṭelqa tamenzut ad trefdeḍ, ṭṭelqa taneggarut ad tserseḍ, bac ad txedmeḍ akka s iḍudan-im ad teddzeḍ. Ad yemxalaf akken ad teddzeḍ. Acu d-tesken ɣer ṛṛaḥa? Atan, teẓriḍ-it? Hati. Ata terfdeḍ akka, hati. Tama tid-nesres. Wikkat ad kecmen akka, widak n berra, n dihin ad kecmen ar da, wikkat ffɣen ar dihin. Ma d taṣṣa aɣanim, atan iruḥ-d ṛṛuḥ-nni ar da. Ad yemxalaf uḍfar. Ma t-id-xedmen. I uɣanim ay ufella, yettɣamay kan akken. Winna iruḥ. Iruḥ kan. Yesra ṛṛuḥ waki. Ad t-id-iḥbes wa. Ṛṛuḥ-nni. Mi ara ma yesra tura waki, waki yella. Ṛṛuḥ-nni ad t-txedmeḍ akk. Ad truḥeḍ ad t-txedmeḍ, ad tt-id-terreḍ aɣanim-agi. Mi tura ma tẓeṭṭeḍ zik-nni akk ur tettcewwiqeḍ ara? Ur tettawiḍ ara isefra? Ur ttcewwiqeɣ. Ad ttawiɣ ɣef ṛṛuḥ-iw, ad ttruɣ, tikkelt ad ḍseɣ, tikkelt ad ssedhuɣ iman-iw. Ad qqareɣ a Sidi Sɛid n Turmut, a bab igenwan ferru-tt, a Sidi Sɛid ɛin-iyi, d kra yeḍran d kra yekkaten deffir-i, fkiɣ-t i Sidi Ṛebbi, rid lḥebr i d-aneqli. Kima s ucewwaq, tettawiɣ akka d ddul. Ṛebbi wisluɣ n wulawen, Ṛebbi ɛziz kečč iwsawen. Ini-as gas taqcict deg Ṛebbi s ṛṛuḍ asawen d iferɣen. Takter i tmurt-a. Ad ttridi. I s-yennan d aqcic, ṛezq-as lǧennet, ḥerz-as arraw-is. Lalla Lqadra, i s-yennan d lḥur, ṛezq-as lǧennet, ixeddem lerṣul. Lalla Lqadra, i s-yennan d lferḥ, ṛezq-as lǧennet, ad tt-issefreḥ.